Хулари пӗр пысӑк суту-илӳ центрӗ умӗнчи Нарспин сӑн ӳкерчӗкӗ ятарлӑ граффити ҫухалнишӗн хула ҫыннисем питӗ пӑшӑрханнӑ. Вӑл штукатурка хӑйпӑнса ӳкнипе ҫухалнӑ иккен. Халӗ Ксения Кокель художник ҫӗнӗ эскиз хатӗрленӗ те ӗҫе тытӑннӑ. Ҫӗнетнӗ сӑнара кӗҫех туллин курма май пулӗ. Тӗттӗм вӑрман чӗрӗлет, ешӗл тумтир тӑхӑнать, ҫеҫен хир те ешерет, илемӗпе мухтанать. Ку йӗркесем Константин Ивановӑн «Нарспи вилӗмсӗр» поэминчен. Эпир те малашне ҫак хайлаври тӗп сӑнарӑн ӳкерчӗкӗпе киленме пултаратпӑр. Ку хутӗнче вӑл иртен-ҫӳрен тата куракан умне хӑйне евӗрлӗ тухӗ. Ксения Кокель ӳнерҫӗ эскизне ятарлӑ шухӑша тӗпе хурса йӗркеленӗ. Иртни асра пултӑр, пуласси ӑсра пултӑр, иртнипе пуласси хушшинче ҫирӗп кӗпер тӑрса юлтӑр. Ҫак ӑс-хакӑл пирӗн пурнӑҫра та питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ӑстасем кун ҫути кӑтартакан Нарспине пирӗн упрамалли кӑна тӑрса юлать. Ку килсен ӑруран ӑрӑва куҫакан пултарулӑх ытти ҫынсене те савӑнӑҫ кӳрет. Ксения – тӗнчипе паллӑ ӳнерҫӗ. Раҫҫейри чи паллӑ урамра сирпӗтекен сӑрӑпа ӳкерекен художниксенчен пӗри. Чи пӗлтерӗшли унра – чӑваш историне иртсе ҫӳрекенсем патне туллин илсе ҫитерес туртӑм пурри. Ку манӑн пиллӗкмӗш пысӑк проект. Нарспине илес пулсассӑн эпӗ иккӗмӗш хут ӳкеретӗп. Эскиза тӗп шухӑшӗ иртни, хальхи тата пуласлӑх. Ҫак проекта ӳкерме мана пулӑшнӑ Шупашкар администрацийӗ. Тавтапуҫ. Ҫӗнӗ Нарспи проекта Ксения Дмитрий Егоровпа пӗрле пурнӑҫлать. Эпир кунта Нарспи ӳкеретпӗр. Пире питӗ килӗшет. Ӳкерме йывӑр мар. Питӗ пысӑк тавтапуҫ администрацине. Вӗсем пире питӗ пулӑшаҫҫӗ. Краскине илсе панӑ. Пире питӗ килӗшет вӗсемпе ӗҫлеме. Чӑваш эпосӗнче Нарспи сӑнарӗн хальхи курӑнӑвӗ хула ҫыннисене часах савӑнтарӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Борис Андреев.